When you're Dumbo Roger, ngamin, the activity ti PA, panggap iti nag-inspect, kadetan, pre-scheduled po. So, the last week ni Patang, Norte, scheduled po ti clean up drive kung kunami. So, base apo, idiretso ko latan apo mo Roger ya. Mhm. Ga base DJ inspections nga in conduct na apo. So far kamot unay nga comment minor violations mat DJ naduktalami. Pero ano, unfortunately dito parte sa Butuamianan, parte dito Banggi, Banggi Pagudpod, Bakara, parang Bakara to Pagudpod kung natin malangan eh. Ada po din na nakita mi nga fake product. Refer nga pesticide apo mo Roger. Okay, okay. Ano klaseng pesticide nga para iti agricultural products eh? Bumuro sir, dito ko DJ Frontier apo. So Frontier nga post-emergent nga nga herbicide. Bumuro dyan. Okay. Mabali mamuan sir, no mano kay iti ano nga mano nga ML or kasal kaduna iti na kumpiskar tayo or naduktalan bayat in whiting clean up drive apo tabla Noel sir. Yes, Bumbo Roger. Bumbo sa kaso kami, Bumbo Roger, di damdaman na apong rumar di itong fake product. Online ti pakalalaan da. So online ti pakabikbiktimahan na po di farmers tayo. So di kwan damit ti kas lang individual nga peddlers kung napanaglako. So nakuha tayo met nga nawarningan da kaya lang amo tayo mo na apon digiti mga lilagot na lang nga sa mga sari kita Bumbo Roger. So that to involve apo Bumbo Roger nga Frontier 200 1 liter apo tayo packaging na 1 liter. Well, so ada po digiti in kwada dapo ti memorandum no sang DJ pictures nga pakitaan nga fake no fake talaga iso na kasi nga rod kasi nga kinopya dapo DJ ko so base ti inspection may Bumbo Roger nagbasar kam ka DJ nga picture nga fake and digit adda DJ pagdasinan di battle na kundi printing na di pa naka-print di label na kundi DJ embroider DJ kalob na DJ nasa nga pesticide Bumbo Roger. Okay. Sir, malaksi yun kamat mo nga naglasinan nyo nga fake. Arig na tinulad na iti label. Mabalim mo sir, tinanay iti lalistuman lang na maduktalan nga fake. Kasi amo ka digiti listeners kan viewers ka digiti gundaway. Nangruna ka digiti sir, ket agapura iti pa nagpasuyot. Kadigiti pesticide, kadigiti nangruna iti mula ti pagay. Apo Noel sir. Muna amin Bumbo Roger gastoy for the sake of awareness nung nalaka di produktong if over the agkwakan agalanganin kan so maruno nalaka sa mga below beyond ka DJ below ka DJ original price na so agalanganin kan Bumbo Roger talagang nababa DJ offer dang presyo so and then base apo DJ inspection me no ngamin DJ or legit nga produkto nga no kulugam na daroy ngamin DJ Bumbo Roger na palit di uneg so DJ fake no kulugam di bote sila danom natang ma-imagine mo nga agtilpyak DJ uneg na so kasyayan so may katlo Bumbo Roger DJ battle na di baba na di bote ngamin nga kwati legit nga Frontier dati coex something nga surat diya tapos digiti kuanan tadu mga DJ fake awan Bumbo Roger so kadjay ti panglasinan Bumbo Roger. Okay. Manot presyo na sir, especially iti Frontier to 1 liter kay ti SRP or the biyang ti pesticide sir. Agree sa Bumbo Roger ti Kodijay 1,350 kasi kuma so ti inyo-offer da kanu DJ may 112 siya so dapat nag-offer ti 900 800 so di apo nga maalarma dapat kuman DJ either dealer when farmer nga gumatang ka DJ nga fake product Bumbo Roger. Okay. Sir, so, okay, sir, nakuna mo naka-kumpiskaran tayo digito, nakaduktalan, digiti agricultural products, iti establishmento, manipot ti Bakara, Banggi, Pagudpod, apo Sir Noel. Mano amin, sir, mano nga bottles, ikan mano nga ML, digiti confiscated tayo, paning white iti clean up drive, digiti establishmento,
Apo Sir Noel. Yes, Bombo Roger. The kanyak di figure, Jimmy sa nga dealer, di Bakara, Bombo Roger, talo. Tapos DJ Bangi, de may isa nga na by online mo pa nakabiktima na. So, all in all, halos pagod tinagkalami, Bombo Roger. 48 bottles no ka dinaalami nga at 1 liter, Bombo Roger. So, 48 minus bigamnatan nga 4, malamang 44 bottles na nagapod di pagod-pagod. Pero overall, totality nagat 48 po nga bottles nga at 1 liter apo din naalami. Okay. Sir, based kadigiti establishmento owner nga nakakita din digiti kastoy sir. Anat ti palawag da kada tayo sir. No apay nga dati kastoy nga may ilaklako da nga fake. Amo da kadi nga fake digiti apo Sir Noel. Nag-interview kami actually Bombo Roger Jimmy sa nga dealer. Ti Baset J palawag na ilawan na gimatang kasi ada ti kalangin Bombo Roger ada iti silang delivery na nga bayadan na nga sing habali nga item, so ada ti cash on hand na. Tapos eventually may DJ illegal nga aglaklako nga peddlers nga i-offer di produkto, so ada cash in hand na kaya nasawan dati ready to kwarta nga ready to nga pang purchase na, so inalilaw ka nung dito nyo nagsubli-subli nyo pera kasto ti ko maud nga i-stock mi dito yun ma'am sa kalat di nakaalan naalak kami dito kasi amuna DJ kwad Bombo Roger amuna DJ pasikot-sikot di area. Siguro baka inadal na mat tapos nakasagat agpamarang kaslang legit da nga agreklako, so kasi Bombo Roger so in-offer na laka eventually nagkabayaran at 1,280 per bottle ket siyempre panunutan ba DJ dealer no mo na digan siya ng piman no malakaw ti costing amount at the basit ma-profit ko kasi siguro, so ibes ko nga pagbayad na DJ PO na no delivery nan ni kakatangan na ka DJ, so idi kwan Roger may istorya katan da farmer naging matang inusar na nagsubli ang kanumit nga makapatay di root, so ti naramid nga pang-resolve di problema so katan natin other product kami lang same active ingredient tapos nakasagat makakuha di para makakamit, so diyayen Okay gaya men padas na di ginatang na ngamot nga matay giti root yan ti pagay aso nga nagkimatang man sa balin giant nga nagtalan kayo nga epektibo dito nagatang na. Sir, kadigiti sir, malaksid kayo ti pesticide nga naduktalan tayo nga milaklako. O po, giti fertilizer sir, or abono? Fertilizer Bombo Roger ket awan di katay locally produced na Bombo Roger, so more on traditional fertilizer apot at ditoy merkado. So ang one problema to yung apo iti office spec ng abono tayo dito yung Ilocos Norte, dito yung region 1 na Bombo Roger. Okay. Digito na tiliwan tayo sir when duktalan nga digiti nilaklako nga fake nga pesticide. Ana iti sanction nga impataw iti FPA kadakwada at din pa sanction sir or warning iti establishmento apo Sir Noel. Usually Sir Roger no amo da nga fake di produktong ilako dati talaga notice of violation na, pero dito kami Member Roger sa balang kaso kasi nga rod biso dakit biktima damat kasi handamot amo nga kadi nila ako kadakwada, so tinangyari inhold mi DJ produkto kinonfiscate mi nagaramid kami ti SAMS namin no tawag dito stop use, stop sale, stop movement nan ano tawag diyan hold order naton kasagitan nga mabiktima na po digiti farmer, so naalami J produkto ala ka J silang pa nakabodey ka dito yung balay DJ produkto tapos iarami damo po appropriate nga report na di Bombo Roger within this week may lang Bombo Roger. Okay, how about iti naglako sir, identified ka din ti FPA iti digiti naglako digiti establishmento nga or nangalilaw kung natin man kiti o kung natin sir nga nalilaw met digiti establishment na digiti agtagikwa digiti naglako iti
agricultural products. Yung identify tayo, sir, na duktalan tayo lang yung sa sino digito, ano tagano digito, sir. Unfortunately, Bombo Roger, DJ mi sa nga dealer, ang nag-feedback no ada footage na sa damo CCTV nang yung DJ nga dealer, DJ kanu naglako talaga nga damo dus na Bombo Roger tay every time kanu nga damagan da ginagan na hang sungbat tapos iyaw awan na so kuna DJ dealer hinggang hamin na alan DJ na J nagan na yung J number nga yung bati na madi kanu at matawagan Bombo Roger. So di ka pakilala da kan November Roger nagapo da kan iti region 2 Isabela kung natin malanganin. So actually hantay ko jakpag di ko makayat nga i-disclose DJ nga nangyari nga operation kaya lang for the sake of awareness di do mga dealer baka daman dito sa baling area ang mabiktima da November Roger ngem nagi-coordinate na kapo JPA region 2 Cagayan Valley. Identified na Bombo Roger DJ babae kasi DJ description di nagdi-dealer ken DJ imtid da kanyak nga kwa DJ babae nga nagkapong mo legenda almost the same Bombo Roger. So hopefully makakwada Ma-apprehend, sir. Ma-apprehend Bombo Roger kasi no kami Bombo Roger DJ kanulogan da kami Bombo Roger ket ko handa nga iparak mismo DJ sangot establishment tapos maaboy dara di pinakaala di plate number kasi kami timodus na karong Roger. Adayo di tilugan tapos yan may isa lang timapan masadag nga Okay. Sir, ni Bombo Janice ng Kurwoman di kadi program sa zona libre na dapat digiti pala question na Bombo Janice. Any pala question kini Sir Noel Tablada? Okay, so thank you so much, Bombo Roger, and good evening, Sir Tablada. Yes mo ma'am, good evening. Sir, di kita'y posible nga mabiktima dito. When di kita'y makagatang itiya dito nga kabsat nga manalon. Ano ko iti epekto na kada kita'y mula, sir? Kung orat apong Bombo Janice, no man makagatang ka DJ nga fake, uray no alam di gusto nga do si inaplikar na at timely, tapos ma-control ko ma DJ root di kapagayan, hanapo nga ko kung epekto nga talaga. So, siyempre, no ni farmer kat nakagatang iti may isang accredited nga dealer ti PA, mapan na ireklamo DJ produkto na ginatang. So, di nakauman apo nga fake DJ nagatanan. Tapos, biktima, met DJ dealer nga gimatangan da ngamin. Kasi, so no epekto ako na tayo agad epekto ka DJ oras na, bandog na, hamit nga may epekto DJ inusar na, and then, ngamin no amutay meten no ti ruot kapagayan ket hamon na control it take time no nag-apply ka tapos the following 3 days after 3 days samot nag-epekto dumakil ulit di ruot so medyo intense ulit pa ng control mo so malamang additional nga cost when no bannog di farmer nga mang control di problema na di kapagayan na Bojanis. Okay, sir. Sir, ada ka din iti doktal tayo no naggapwan na or paggapgapwan na kasi no Jack Mariro, this is not the first time nga ada iti rumwara ang maduktalan nga may laklako nga peke nga fertilizer ken pesticide, Sir Tablada. Sikon di iti dealer po Janis ket nagapo kano iti Isabela DJ naglako nga ng biktima kada iti dealer tayo apo dito Ilocos Norte. Okay, sir. Okay, anyway, maraming salamat, Sir Tablada, and back to you, Bombo Roger. Okay, sir. Sir Noel, malaksit sir na iti mensahe or apel at especially iti pada nga manalon aga iti listener viewers ka digito yung gundaway naman nga sa handang mabiktima man kasi dakil ti epekto na iti may sa iti manalon kanguran na iti oras nga panag pa-spray o panakusar na iti pesticide. Go ahead, sir. Apo ka digiti farmer apo nga pada dapat gumatang kailang apo ka digiti accredited registered nga dealer apo ti lugar tayo
ken apo iwasan tayo kadi ngamin ti gamat-gatang apo iti online kasi iso ti daduma apo Roger nga nakabiktima anda di online. So no online gamin once ginatang mo hamo-amon apo di no sino nagapuan na kasi di usually ngamin di sender na no back to sender mo ko an man mapadi kasi nga mo damit nga kadi illegal di activities da. So iwasan jo online gumatang lang apo iti accredited nga dealer ken may sapay apo para mat ki apo kadagiti dealers tayo apo dapat no nag-order kay apo iti where nya man nga pesticide nga ilako to i-retail tayo dapat DJ company may representative met apo ti pag-orderan hanga DJ freelancer nga may lang gibok aglakon ton so may hanak to nga gibok kay may nang i-offer di produkton so usually ngamin na po so ti strategies ta so dapat dealers apo mga gumatang wenno purchase kailang apo digiti authorized distributor ti lugar tayo tapos makiki-coordinate apo ka DJ kwa digiti representative di company nga involved in no company di agas nga involved in pesticide nga involved ndo kas ma-determine ti apo no legit pinuhaan. So, kasi apo ti muna nga ti ito na maiwasan apo dito yung problema.